On raconte qu'il existait, bien avant les royaumes et les empires, un musicien dont la lyre pouvait attendrir même les pierres. Son nom était Orphée. Il n'était pas roi, ni guerrier, ni prophète. Mais quand ses doigts effleuraient les cordes de son instrument, le monde entier retenait son souffle. Le vent s'arrêtait pour l'écouter. Les rivières ralentissaient leur course. Les oiseaux cessaient de chanter. Et même les bêtes les plus féroces s'asseyaient, comme apaisées par une paix venue d'ailleurs. Orphée n'avait pas appris la musique. Il la portait en lui, comme une seconde respiration. On disait qu'il était le fils d'une muse et que les étoiles l'avaient bercé de leur chant à sa naissance. Il vivait simplement, près d'une colline douce, dans une maison couverte de lierre et de silence. Ses journées étaient faites de notes, de mélodies, de soupirs. Mais ce qui donnait à sa musique sa douceur unique, c'était Eurydice. Eurydice n'était pas une déesse. Elle n'était pas immortelle, ni puissante. Elle n'était qu'une jeune femme aux yeux calmes et à la voix rieuse. Mais pour Orphée, elle était tout. Quand elle riait, il entendait les harmonies du ciel. Quand elle parlait, chaque mot devenait un accord. Et quand elle le regardait, il n'y avait plus besoin de jouer. Le monde entier était déjà une chanson. Il vivait heureux, dans un équilibre fragile. Le genre de bonheur qu'on n'ose pas déranger, de peur qu'il s'effondre comme une note trop haute. Et pourtant, un jour, le silence s'abattit. Eurydice ne se leva pas ce matin-là. On ne sut jamais exactement ce qu'il s'était passé. Certains parlèrent d'un serpent. D'autres d'un souffle trop court, d'une fièvre soudaine. Mais peu importait. Elle était partie. Son absence emplit l'espace comme un cri silencieux. Et Orphée, pour la première fois, ne joua plus. Il s'assit dans l'herbe. Sa lyre posée à côté de lui, muette. Le vent, lui aussi, s'était retiré. Tout attendait. Car tout savait que quelque chose allait naître de ce silence, une musique que personne n'avait encore entendue. Une musique faite de deuil, d'amour et d'espoir mêlés. Le soir venu, Orphée se leva. Il prit sa lyre et marcha, sans mot dire, vers l'est. Là où le soleil se lève, là où les vivants n'osent pas aller. Il marchait vers les terres de l'ombre. Vers les portes que personne ne franchit. Vers le royaume des morts. Car Orphée n'était pas un guerrier. Mais son cœur, lui, était plus fort que 1000 armées. Il ne voulait pas vaincre la mort. Il voulait la toucher du bout de ses cordes. Il voulait lui chanter son amour. Et peut-être, juste peut-être, la faire pleurer. Le royaume des morts n'était pas fait de flammes ni de cris. C'était un lieu froid et silencieux, comme si le monde entier retenait son souffle. Les âmes y flottaient, légères, portées par des vents que nul ne voyait. Tout y était gris, figé, sans odeur ni couleur. C'était un monde sans musique. Mais ce soir-là, une note brisa ce silence ancien. Une seule note. Pure. Vibrante. Vivante. Orphée, debout devant l'entrée du royaume d'Hadès, venait de faire résonner sa lyre. Une seule note, mais elle avait suffi à réveiller les échos oubliés dans les profondeurs. Les ombres frémirent. Les gardiens du seuil se figèrent. Même Cerbère, le chien aux 3 têtes, cessa de gronder. Il inclina lentement sa tête, troublé, comme si cette mélodie avait touché quelque chose qu'il ne comprenait pas. Orphée ne demanda pas la permission. Il joua. Les doigts sur les cordes, les yeux fermés, il laissa parler son cœur. Pas pour impressionner. Pas pour convaincre. Mais pour raconter. Il jouait l'histoire de son amour. Le rire d'Eurydice, ses pas dans l'herbe, les silences partagés sous un ciel étoilé. Il jouait aussi la douleur, l'absence, la chambre vide, les nuits trop longues. Et le royaume des morts écoutait. Les âmes s'approchaient doucement, comme attirées par une lumière qu'elles ne connaissaient plus. Certaines pleuraient, sans larmes. D'autres souriaient, oubliant un instant leur éternité. Même les arbres de pierre semblaient vibrer sous la musique. Puis Orphée avança. Il traversa les plaines sombres, franchit les rivières sans reflet, descendit les escaliers d'ombre. Partout où il passait, il laissait derrière lui un souffle de vie. Un soupir de beauté. Son chant devenait une lumière douce dans un monde sans soleil. Enfin, il arriva devant le trône d'Hadès et de Perséphone. Le roi et la reine des morts, immobiles, observaient ce mortel qui osait troubler leur royaume. Aucun mot n'avait été prononcé. Aucun défi, aucun combat. Seulement une chanson. Orphée joua une dernière fois. Cette fois, ce n'était pas une prière. C'était un adieu. Une note tenue, longue, infinie. Quand il releva les yeux, les dieux des enfers le fixaient encore. Perséphone baissa lentement les paupières. Elle connaissait cette mélodie.
C'était celle du chagrin que même les immortels ressentent parfois. Elle posa une main sur celle d'Hadès. Un geste silencieux. Une réponse. Hadès se leva. Il parla d'une voix grave, semblable à un tremblement de terre lointain. Tu peux la ramener. Mais à une seule condition. Orphée se figea. Hadès poursuivit. Tu marcheras devant elle. Elle te suivra. Mais jusqu'à ce que vous soyez sortis de mon royaume, tu ne devras pas te retourner. Pas une seule fois. Sinon, elle nous appartiendra à jamais. Le silence revint. Orphée acquiesça. Puis il tourna les talons et commença à remonter le chemin. Derrière lui, il ne voyait rien. Mais à chaque pas, il espérait entendre les siens. Le chemin du retour était long. Plus long encore que l'aller. Chaque pas semblait peser plus lourd qu'un rocher. La lumière de la surface était loin, très loin. Orphée avançait dans l'obscurité, guidé seulement par le souvenir d'un visage, par l'écho intérieur d'un amour qu'il refusait de perdre. Derrière lui, le silence. Pas un souffle. Pas un murmure. Pas même le froissement d'un tissu. Et pourtant, il le savait, elle était là. Eurydice le suivait. Mais le doute est un poison silencieux. Il s'insinue dans les recoins de la volonté, il ronge la foi. Et plus Orphée montait, plus le doute murmurait. Et si elle n'était pas là? Et si Hadès t'avait trompé? Et si tu marchais seul? Son cœur battait plus fort que ses pas. Il serrait sa lyre contre lui, comme un talisman, mais même la musique semblait avoir déserté ses doigts. Il n'osait plus jouer. Il n'osait plus chanter. Juste avancer. Mais la montée était rude, et le silence, cruel. À un moment, il crut entendre un souffle. Léger. Fugace. Un soupir qui n'était pas le sien. Il s'arrêta net. Son instinct voulait se retourner. Ses yeux voulaient voir. Il tendit l'oreille, mais tout redevint muet. Était-ce son imagination? Ou un signe? Il reprit sa marche. Chaque pas était une bataille contre lui-même. Il se souvenait des mots d'Hadès. Pas une seule fois. Pourquoi cette règle? Était-ce un test? Un piège? Ou simplement la loi impitoyable des enfers? Il ne savait pas. Mais il savait une chose, l'amour vrai demande parfois un acte de foi plus fort que tous les serments. Alors il continua. La pente devenait moins raide. L'air changeait. Moins lourd, moins froid. Il sentait la frontière approcher. La sortie. La lumière. Il le savait. Encore quelques pas, et il serait hors du royaume des morts. Il franchit un dernier seuil de pierre. Et là, il sentit le vent. Le vrai vent. Celui du monde des vivants. Il était sorti. Mais il n'entendait toujours rien. Il se figea. Le silence, derrière lui, persistait. Il n'y tint plus. Son corps fit un pas de trop. Il se retourna. Et ses yeux la virent. Eurydice. Belle comme dans ses souvenirs. Vivante. Présente. Le regard tourné vers lui. Mais au moment exact où leurs regards se croisèrent, elle tendit la main vers lui, et son corps se mit à se dissoudre, lentement, comme emporté par un souffle invisible. Ses traits s'effaçaient, ses contours disparaissaient, et ses yeux disaient tout sans un mot. Pourquoi? Orphée hurla. Mais il n'y avait plus rien à faire. Elle avait disparu. De nouveau. Et cette fois, pour toujours. Le cri d'Orphée s'éteignit dans le vide. Autour de lui, il n'y avait plus rien. La lumière était pâle, le vent absent. Il était de retour parmi les vivants, mais jamais il ne s'était senti aussi seul. La terre sous ses pieds semblait étrangère. L'air lui paraissait lourd. Même le silence ne chantait plus. Il tomba à genoux. Sa lyre, glissée de ses bras, roula doucement sur le sol. Les cordes vibrèrent sous le choc, produisant un son brisé, inachevé. Comme s'il avait tout dit, sauf l'essentiel. Il resta là longtemps. Ni le soleil, ni le vent, ni les oiseaux ne vinrent le consoler. Car il n'y avait pas de consolation possible. Il avait touché l'impossible, il avait effleuré l'espoir. Et puis, d'un simple geste, tout s'était effondré. Mais quelque chose persistait. Un souvenir. Une note. Une voix. Celle d'Eurydice. Pas comme une image, mais comme un souffle au fond de lui. Une présence qui refusait de s'effacer totalement. Il comprit alors que ce n'était pas seulement le regard qui fait exister ceux qu'on aime. C'est la mémoire. La musique. Le lien invisible entre deux cœurs. Il reprit sa lyre. Lentement. Les doigts tremblants, il accorda les cordes une à une. Et pour la première fois depuis sa chute,
il joua. Mais ce n'était plus la musique d'avant. Ce n'était plus une mélodie parfaite. C'était une musique pleine de fêlures, de silence, de soupirs. Une musique vraie. Et cette musique voyagea. Elle traversa les collines, les rivières, les mers. Elle atteignit les enfants endormis, les veilleurs solitaires, les cœurs brisés. Elle chuchotait qu'on peut perdre sans oublier. Qu'on peut aimer sans voir. Qu'il y a de la beauté même dans la douleur. Orphée ne chercha plus à conquérir le monde. Il ne voulait plus défier les dieux. Il voulait simplement raconter. Et chaque soir, dans le secret des clairières ou à l'abri des vieux temples, il jouait. Et ceux qui l'écoutaient pleuraient parfois, souriaient souvent, mais toujours se levaient le cœur plus léger. Car la musique d'Orphée n'était plus faite pour impressionner. Elle était faite pour guérir. Et si vous tendez bien l'oreille, quand la nuit est calme, il se pourrait qu'une note flotte dans l'air, venue de loin. Elle ne porte pas de mots. Elle n'exige rien. Elle vous frôle comme un souffle. Et si vous l'écoutez vraiment, vous entendrez peut-être un écho. Celui d'un amour qui, même perdu, continue de chanter.